ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti seryetay ita alawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Oh, apay kasta ti panagsannaay mo, Rachel? Ada ka di parikot mo? Parikot ko ni Jason. Jak amon noon niya ti aramida. Ha? Apay? Adda manan sa bali ang babae na? Adto yo. Kita day tiladawan nga insend ni Bianca kanya. Nakita naman ni Jason ijay ili. Kadwa na day jay adayana. Ay, oo na yan day tanga ama ti anak mo. Talaga saan nan ama ikat ti kinababaero na. Dayta ti ugali ti may sa lalaki ang narigat nga ikatan. Mariribo ka na ka talaga. Jak amon ti panunutak. Napakawan ko lang arod idin. Ngam nagbabae man yan. Ulit-ulitin na. Ti kasayaatan nga ramidem. Panawa mon. Awan magunod mo iti lalaki akas kan kwa na. Ha? Napyapay ti manginom. Tamabalin nga agbaliw. Ngam ti babaero. Saanen? Iso a panawa mo, tapno awanan ti sakit ti ulom. Total, saan kayo mo't nagkalaysa? Kan maysa. Amok akabailam apadakkelan jay anak mo asikalaan. Ay na, Fred, aya. Di ka man naglidlid ay akasta. Apay, masayangan ka aya itikas kini Jason, na babaero. Ay na, panawa mo kung naktumat. Pampanunutik lang amin ti anak mi, friend. No awan la ti anak mi akit, idi pay la ko maapinanawak. Ngam ipagpagapuklaeng iti anak mi. Awen, maawatak ti kayat mo asawen. Ngam si kamo ti nakakaasi iti kas di nga aramiden na. An-anuam ti may nga ama, no irresponsablimet. Sakit lang ti ulo ti ipapain na kada kayo iti anak mo. Iso apara kanyak, kasayaatan nga aramidem, panawa mo. Husto, dagiti gagayam mo, anak ko. Nanang, Siyak nga inam, mariribo kanakmet paraken ka. Ang may salaan ti maising-asing kong aramidam. Ikam iti pagnakmanday dya a Jason. Kinapod noon Diyak kumakayat a maisi na kayo. Hanggang kas makitak, si kamot ti ad-addaan nakakaasi iti ar-aramidan na. nabambanog ako, nanang. Nabambanog ako na mga awat iti ugali na. Kanayon latan na siyak tagad adjust para kan ko na. Day tangarod kat. Iso nga oray siyak nga inam. Masaksaktan iti kasta makit-kita kakasasadyo. Isa dumgag ka kuma. Amok nga ay ayatampay laeng dayjay a Jason. Ang umuna kumapay nga ayatem kan ipateg mo tabagay. Ay namanang, di ka kadiagliliday akasta. Husto laang na nga inaramid mo. A pinapanaw mo ni Manong Jason iti balayo. Wala din ko. Husto day di naramid ko. Nagsakit para kanya. Ngam amok nga ininot kung tumatla ang aklon ti amin. Dayta di kanayon nga ibaga ni Nanang. Nga ayatan nga umuna ti bagi, sakbay ti amin. Iti kasta, saan ka unay amakarik na itiliday no bilang laeng? Wan nga ron. Nga manyangay nga ron. Ay ayatak ngamin ni Jason. Napudno ti panagayat kan pamatag ko kan kuana. Iso akas to'y matipan nakapasakit tirik na kita. Nga adda sa bali ang babae itibiyag na. Di ka madanagan, Manang. Maka-move on kan tumat laeng. Saan a-deserve ni Manong Jason ti panagayat mo? Hindi ka man naglidliday akasta, Rachel? Masuruna ka man kitkita ken ka iti kasta alangam. Di mo kunain na naliday ka, gapot awanan ti babaero nga ama ti anak mo. Diyak mailibak, friend.
Jak maliklikan ang panunutan ni Jason. Uray kas jay ang nagbabae. Maaklon kulat na ang nagbidot. Anya? Ay na, matumpakan san. Anya, tsaka mo ti aramidakan ka. Friend, amok ti bagbagak. Anya nga mong ti bagbagam? Oy, pangasim man ha. Lipati mo di alalaki. Kasta lawan ay nga ruden asakit tinakam timpay nakin ka. Maklon mo pa ilaeng. Ay na, saan na panagayat dayta, friend? Ang mga no kinamaagan dayta. Diyak mo na niya klase ti panagpampanunot ti addakan ka. Naaramid na lang nga ruden amin kan ka dagiti sana rumbang. Nga mapakawan mo latta. Ay no! Ay! Di mo kumamit pagbalinan ang nakakaasi ti bagim kapulaan kan ayat. Ay! Ne, apay ngay asan asimrak ni Rachel ita, friend. Huwag nga rod, friend. Saan naman nga impakpakaam mo kanya kasaan gaya masumrag ita? Apay nga ta? Oh, naimutan da gayam ta. Saan man laan nag-text asaan gayam asumra. Sigurado nga dalaang manin ije balayda. Agkulkulong lang ije seledda. Di na lata maaklon ti kaawan di babaero nga ama ti anak na. Iso akas jay. Ay, kasta unay ti panagayat na iti dayja alalaki. Ang, Anya nga rod. Tinasayaat. Mapantaman ket di sarungkaran inton bigat. una, mapantay ije balayda. Sarungkaran ta ti gayim ta. Pangaasim ka di anak ko. Mangan ka kumamot. Manun nga aldawa kasta ka. Nanang, Aginggat ka ano akasta kalatan. Lipat mo day jay a Jason. Panunutom kumamot day tabagim. Kanti anak yo. Panunutom ti pagsayaatan yo. nanang, Di mo kunaan. Ano bilang tagkid daw iti pamakawan kat aklo namanan. Ay nalabos daytan. Saanen a panagayat dayta anak ko. Di ka kumaagbalin a martir. ngam nanang, Manipod nagdan na kayo. Anaadaan kayo iti anak. Pasig asakit tinakam ti impapay naken ka. Nalabos mat nga minti kinaanos mo, anak ko. Imparupan na paykan ka aluklukwan na kan. Ang mas daawak man, gaputa maaklon mo lata. nanang, Ay, agpanunot ka anaimbag, anak ko. Kas na ibag akon. Una nga ayaten kan ipatag tabagin. Maikawak pa ikid din ang makakita ken ka, manang. ha? Apay anak ko nam dayta. Una, gaputa kalpasan ti makatawan. Manipod pimanaw ni Manong Jason. Nagsupli man ti sigod ang ragsak mo. Sika talaga ading ko. Tilamad-madlaw mo. Ibagbagak lang ti pudno, manang. Maragsak anak mat, ang makakita ken ka. Ngamin, naragsak ka. Mabait laang. Anya ka di ti kahit asawan day ta aragsak mo. Naka-move on ka di? Wano, adan sa bali, nga ay ayatam. Anya? Uy, sika talaga. Damag ko ngamin nga gusto kanukan ka ni Manong Marvin. Ha? Ay namanang, amo konti may papaniti dayta. Awan matdakas na, nagdaton kan ka ni Manong Marvin. Nasingpat mat, kan agbagay kayo adwa. Uy, nagmayat ti panag-is-isam mo, kabayatan ti panag-cellphone mo, ha, pare? Kasta talaga. Nang runa, no babae ti kacachat. Ha? Sino nga yung ti kachat mo? Asino kumapay ngay? Ni Rachel. Rachel? Sino a Rachel? De anak ka din ni bakit mo na? Wen, pare. Ag gusto at talaga kan kuana. Idi pay laeng. Ngam, italaang anadanak iti turad ang makisarita kan kuana. Babaan iti messenger. Nasayat nga ron no kasta. Kat
Agchat-chat matlakan ka? Ay katuan na, siyak pa iti ko na, pare. Panag ko na nga rod, kat adanam-nama kan kwa na. Aya, Iso nga rod a plano ka, nga agpudno kan kwa na, pare. ay kat, ijay balayda ti pangibagam iti ayat mo. Saan adita messenger? Pasyaram ni Rachel, kat ipudnom kan kwa na ti ayat mo. Dona, anak ko. Adda ka di madmadlaw mo iti kabsat mo. Anyat kaya ti asawa, nanang. Madlaw ko ngamin akas la naragsak itan. Ay, nananang, saan kayo namasdaaw no apay ang naragsak ni Manang? Ado ngamin ti sutor na. Ay, syempre, naragsak. Ah, sutor. Asino nga iti sutor na? Ni Manong Marvin, nanang. Di kabsat ni Manang Ellen, ijay ili. Anya. Iso asaan kayo namasdaaw? No apay ang naragsak ni Manang ko. Anya ti amuyo. Amanga no ni Marvin ti talaga apara kan kwa na. Apay, agdat-daton ka di kan ni Marvin, anak ko. Ha? Naibaga ngamin ni ading mo kanyak. Iso adamdamagag. Saan pa'y nanang? Ay, anak ko. Awan mo't dakas na no ibagam tipudno. Kan awan mo't dakas na no aggusto ka man kan kuana. Ni nanang man. Manumutan atawan tinapalabas, manipod pimanaw ni Jason. Gapo, tadan sa bali a babae akadandan nana. Isungawan parikot, no makarik na kamot iti ayat iti sa bali a lalaki. Saan kayo mat nagkalaysa kan ni Jason? Kan sigon iti damag tayaw. Nagkalaysadan iti asawa na ita. Nanang. Abangan ngamin no panunutam asa anak nga umanugot no bilang laeng. Ay, adakan ka na itan anak ko. Hanggang na ti kanayon nga ipalpalagip ko kada kayo nga agkabsat. No agayat kayo, unaan nyo ti bagiyo, sakbay ti asino man dita. Uy, palaging nakangiti. Ha? Sino kay mo? Timang papaisam ka, friend. Ay na, friend. Agbuy-buy akla ang itirils. Iso tikat katawaan. Di na kaman pagbalinan nga wanti amona. Amok dagita na pa nag-isisam. Siguro, inaklon mo ni Marvin anyong. Ah? Ay na, nagasat ka. Ano bilang lang, friend? Apay anak ko nam daytan. Uy na, gapata nagtaar. Ado dagiti babae nga gusto kan kuana. Iso aswerte ka. Gapata si kati nagustuhan na. Sika talaga. Tila ibagbagam. Oy, pudno ti bagbagak Rachel. Iso ano bilang ta ipudno na ti panagayat na ken ka. Akluno mo an. Tama nga no agdaton pa iti sa bali. Uy, naidumduma ti pormam ita, pare Marvin. Ay kat siyempre pare. Talaga na idumduma. Gaputan na idumduma matatao, ti makagapo. Anyan. Papanamaya ngamin. Mapan ka ka di agrelax, ijay ili. Awisan nak mata. Saan pare? Mapanak ije ayan da Rachel. Sarong karakman. Uy, talaga rin muwaran ti kinaturid mo, pare. Un pare. Kat ipudno kun talaga, ti panagayat ko kan kuana. Rachel. Jack amo, no kasanok nga ibagakan ka. Ha? Ay ayatan ka unay, Rachel. Idi pailangan nakarik na iti panagayat kan ka. Isunalaan, tama ba inak nga agdaton kan ka? Nakita ka ngamin, nga adu dagiti babbarong agdatdaton kan ka. Marvin. Sapay la kumatadinak paayan. Napudno ti panagayat ko kan ka. Agyaman nak no kasta. No bilang mantaklunan nak. Ikari ka.
Asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan kaunay. Saan lang asika, no di kat nang runa ti anak mo. Ibilang ko, kaspud nung anak ko. Sungbatan nga ta ni Rachel, ti panagayat ni Marvin. Papagayam, di uliwayan adenggan ti tuloy ti seryetay itaalawas a napaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Donabel Aran. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kasta unay aliday ti impay ni Jason ken ni Rachel. Gapu iti dayta, nakuna dagiti gagayem ni Rachel, apanawan na laangan daytoy. Ngam kasta unay ti panagayat ni Rachel ken ni Jason. Ngam awan tinaramidan na. Manu atawan tinapalabas, sakbay an aklon ni Rachel ti amin. Iti sabali abangir, impudnumaten ni Marvin, ti panagayat na ken ni Rachel. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay itaalawas a napaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ay ayatan kaunay, Rachel. Idi pa'y lang ang nakariknaak iti panagayat kan ka. Isunalaan, tamabainak ng agdaton kan ka. Nakitak namin, kat adu dagiti babbarong agdatdaton kan ka. Marvin, Sapay la kumatadinak paayan. Pudno ti panagayat ko kan ka. agyamanak no kasta. No bilang mantaklunan na ka. Ikari ka, asaan kan tupulos a pasakitan iti kaanuman. Ay ayatan kaunay. Saan lang asika? No di kat nang runa ti anak mo. Ibilang ko kaspud nung anak ko. Marvin, ay ayatan ka man. Ha? Kayat mo asawan? Datan? Wan, mariknak mo't ngamin ti kinapudnom. Iso nga awan ti makagapo, asaan ka nga ayatan? Oh, ay na, agyaman ak unay, Rachel. Agyaman ak. Nay, nagsapa ka mo't nagluto, anak ko. Wenanang, nasapa ak anagriing, iso nasapa ak mo't anakaluto. Itaman pa'y amasapsapa kang agririing, anak ko. Sigud mo't asaan ka akasta. Ninanang mo't, nasapa ak laang gaputa kayat ko asyak ti agluto iti balunan ni Mika iti pagadalan. Ay, kasta ka day. Ay, kunaklakit din no inspired to'y anak ko. Ay, ninanang talaga, adda pa yun inspired nga muyo. Ay, katuan So nga, agpuno ka no agayan ayat kayon iti dayjay Marvin. Ha? Ay, wala nang. Inaklon ko ni Marvin. Agayan ayat kami. Ay, kasta ka day. Ay na, maragsa ka nak para kada kayo adwa. Isumot lagayam amadlaw ko at talaga nga inspirado ka, anak ko. Ay, maragsa ka nak para kanimanang mo, anak ko. Wan ananang. Uray siya kat maragsakan akmat para kan kuana. Ay, kamaudyanan na. Mamimpinsan mo't siguron ang malipatan na dayjay a Jason. Wan nanang. Sapay la ko matagtultuloy ti kinaragsak da adwa ka ni Marvin. Kansapay la ko ma. Tadi na aramidan iti kapsat mo. Tikas iti inaramid ide ni Jason. Uy, sabali talaga ti isim mo, sika, babae.
Wan nga rod, friend. Adan sakit di limlimod mo kada kami, ah. Anya ko mga itiilimod ko kada kayo. Amangan mo't no, agayan ayat kayon ka ni Marvin. Ngam di mo la ipakpakam mo kada kami. Anya, Awan mo ti dakes na no, ibagam kada kami ti pudno. Saan kami mat nagbalin alapad iti relasyon nyo no bilang laeng. Maragsakan kami kit di ala, ibagak man laangan. Wan, agayan ayat kami kini Marvin. Aklo na matlagayam. Pinabayag mo pa'y laeng. Ay na, congrats, friend. At dan love life mo, kalpasan ti manuatawan. I'm happy for you. Naimbang nga orasyon, nana. Ay, kastamot kan ka, Barok. Saan ka di pa asimangpat ni Rachel? Awan pa'y garod. Ada siguro napanan na. Iso anarabyan. Kasta. Umunag ka Barok. Urayim latan ti anak ko, no ada napatig nga ibagam. Sige nga rod, nana. Ket agyaman ak unay. Ha? Regalom daytoy para kada kami iti anak ko, Marvin. Wen, para kada kayo dayta. Ay na, agyaman ako nay. Awan anyaman na. Ket sapay la ko mata magustuhan nyo. Magustuhan mi talaga. Kinapudno na. Italaang ama kaawat kami iti regalo akastoy. Kat manipod pa'y kan ka. Kasta. Saan lang aday tati kabaalak nga itad kada kayo? Adupay, sapay la ko ma, tamaragsakan kayong agina, itibasit abanag nga ititad ko. Ay na, gapulaeng taadan ka ayan-ayat mo. Busy ka kanayunan. Di mo pa'y ma-replyan ang dagiti message ko kan ka. Ha? Iti rabi ipay lang agmis message sa kan ka. Ngam di mo matbasaan. Nag-message ka gayam. Ay na, pasensya kan, friend. Ay na, pasensya kan talaga. Timot nga min message ni Marvin tikit kita. Ay, no di mo pa imbaga talaga asaan ko kita. Among friend, manipod agayan ayat kayon iti day a Marvin. Numaminsan, maliplipata mo nga da kami agagayim mo. Ha? Aday ta ka manan. Aday ta ka man akunakon. No agayat ka, talaga malipata mo amin nga da iti aglawlaw mo. Ay na, friend. Ay, Rachel, kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. No agayat ka, saan mo nga itid amin a panagayat mo? Ngamin, iti anyaman nga oras, mabalin nga agbaliw ti may sa atao. Ay, nasaya at matay bagam day takan kwa na, friend. Ay, wan. Imbaga ka talaga. Makaamumutin no nasair tirik na iti imbaga. Idi pa lang nga pagpanunutak nga ibagaday takan kwa na. Gaputa idi pa laang. Nadlaw kon akurang laang kat aramidan nan alubong na day a Marvin. Madanaganak, amangan nga masair. Makaamo no masair, basta para kanyak. Imbagak laing dayjay, tapagsayaatan naman. Manipod agayan ayat dan iti dayjay a Marvin. Nalipatan ng ti aglawlaw na. Wan nga rod. Nakafocus latan iti kaayan ayat na. Numaminsan, saan pa yan ang makapangpangan? Ha? Ano ti kahit masawan? Ay na, no adadida pag kinaawatan, apektado ti amin na. Saan pa yan amangan? Nadlaw ko daytan, idi pay laeng. Aywan, pudnutan ako ng friend. No agapad apektadon ti amin na. Oh, apay anak ko lulimag ka, Marvin. Ay, kwa. Adala ngamin pampanunutak. Ibagam no anyaman dayta. Adda ko maisingasing ko kan ka. Ha? Agdanatan. Anya? Ay ayatan tamat titunggal maysa. Saan ka di? Iso apang asim. Umanugot ka kuman. Marvin. Di ka agdanag. Aramidag ti amin. Ad-adda pa yung agagatak. Tapno makaurnungak. Ket agkalay satan to. Awan mat parikot ka data adwa. Ay ayatan ka. Ket amok akasta kamat kanya ka. Iso apang asim. Umanugot ka kuman. Ay, naklaatak namin iti dayta ng bagam. Ngam lumabalin.
Ikan na kumapay iti sumagmamano nga aldaw. Tapno makapagpanunutak anay imbag para iti day taabanan. O sige, no day tati ko nama. Agpanunot ka pa'y nga rod na imbag. Katsapay la ko ma, taumanugot ka. Addaken ka dayta anak ko. Saan ka mo't mabalin a kontraan no anyaman ti desisyon mo? Nanang, Addakan iti husto nga edad. Iso nga ambom no anyat pagsayatam wenno pagdaksam. nanang, Ti maibagaklaken ka, panunutem anaimbag dagiti desisyon mo iti biyag. Kan baysa kanayon kumot nga ibagaken ka. Uray agayat ka. Kitaem nga umuna tabaghem. Saan mo ko mga ipaay amen iti tao nga ay ayatem. Ipateg mo pa'y nga umuna tabaghem. Anya, agdandan na kayo ni Tidaya Marvin, friend. when friend. Ay na, no yung pakamom siguro kada kami idipay laeng. Ang mga nusaan kami ngay manugon. Wan nga rod, friend. Wan no, inggagaram asaan nga impakaamo kada kami. Gaputaan mom alapdan mi ti desisyon mo. Saan mat akasta? Unay kayo matan. Oy, Rachel. Uri agdandan na kayo ni Tidaya Marvin. Pangasim kumaa. Tasan mong aramidan ti kas iti inaramid mo idi kini Jason. Ha? Anyat kayat mo sa one friend. Tiko nak, saan mo ko mga ipay ti amin? Wano itad ti amin mo kankwana. Ang mga no isuman laengan ti pagtayikan ti lubong mo. Wan nga rod. Anya? Ang mukon ti ugalim no may papanken ayat. Kurang laengan aramidem alubong mo ti tao nga ay ayatem. Nga uray awanen ti mabati para ken ka. Ah? Katpud no mati bagbagak asa na ya. Tapno amuam, ita panawan. Man ti tao nga agtalina ed ti kinasaya at iti panunot na. Kaduan ket nalakang agbaliw iti anyaman nga oras. Ibagbagak daytoy, gaputadyak kayat amasaktan ka iti husto no bilang laeng. Sapay la kumata maawatam ti kayat ko asawan. Oh, rabiin manang. Ngam imay kayo pa'y laang nga agina dito'y balay. Wan nga rod ading ko. Umay ko kumangamin ibati ni Ruskan ka. Sika kumapay lang ti makamukan ko na ha. Umay kumatlaalaan inton madamdama. Ha? Apay, sa dino ti papanam? Mapanak biit ijay ili. Sukunak ni Marvin. Anya? Imawag ngamin itay. Kunak no adda pay lang ijay trabaho na nag-overtime. Ngam saan mat gayam. Tadda ijay inuman anabarbarto. Anya? Ay, madanagan namin ading ko. Ang mga nudi na kabailan ti agawid ngagmay mesa. Nang runakit na bartak. Iso amapan ko laang sukunan. O sige, agan-anlat ka. Idi naminsan nga aldaw, kastamanan. Napan namanan sinukon ni Marvin ijay ilay. Gapot kasta unay kano ti bartek na. Sa ita, kas jay manan. Wan nga rod nanang. Masyanak pa yan ka ni manang. Ay, day talagas asikaso iti nabartok ti aramidan na. Ay, sigud mo't asan akas jay day Marvin. Apay ngay itan akas jay mo'tan. Jakman amo nanang. Mas dawak nga rod ka ni manang. Gaputan na anos latama pan mang suksukon ka ni manong Marvin iti inuman. Ay, mas daaw ka pa'y laeng aya. Amo matanday jay akapsat mo. Nalabas no iso ti agayat. Aramidan kan ipaay na amin. Makita na laan aragsak ti tao nga ay ayaten na. Awanan ko'y tibain, Marvin! Nay, apa tinong banak, Rachel. Kanya yati problema. Salud-sudan pa'y lang no niya ti problema. Itay sumungsungadak. Nakitak no kasano ti kinasweet yu iti babae a ka-table mo. Anya? Nagturad ka matan. Imbagam kanyak nga umay kasukunan. Gaputa kasta unay abartak mo. Ngam ita, makitak pa'y ti kastangat aramidam. Anya ka matan.
Rachel, gayam ko lang, Dayjay. Iso ni Darlene, waitress dito bar. Nya ka lagi din na ya. Anya, pangasim, agawitan. Di mon urayan ajak malapdan ti pungtot ko. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko ditoy. Anya? Anya ti aramiden ni Rachel. Papagayam, di uliwayan adenggan, tituloy ti seryeta itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inaklo ni Rachel ti panagayat ni Marvin. Kat naragsakan mati ina, ken kabsat na, kalpasan ti sumagmamano a bulan. Insingasing ni Marvin, nga agdenadan ken ni Rachel. Kat imanugot mat daytoy. Saan ang nagbayag, kalaat ang nagbaliw ti ugal ni Marvin. Aging nga nakita ni Rachel, ti panagbabae daytoy. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta yu itaalawas ang napaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nagturad kamatan, imbagam kanyak nga umay kasukunan, gaputa kasta unay abartak nga. Ngamita, makitak pa'y ti kasta nga aramidan, anya kamatan. Rachel, gayam ko lang, Dayjay. Iso ni Darlene, waitress dito'y bar. Anya ka laging din na ya. Anya, pangasim, agawitan. Di mon urayan ajak malapdan ti pungtot ko. Ang mga noan niya pa'y ti maaramid ko ditoy. Anya? Awanan kay ti bain. Ibagam agayim mula ang dayjay. Nagmayat ti panagin inarakop yu itay. Ha! Sa anak abulsak. Nakitak, Marvin. Nakitak! Unay ka matan. Mangibabain ka. Nagpigsa dahil ang iwat mo. Makitkita mat nga ado ti tao dito'y bar. Awan bibiyang ko! Uray mangagda! Sikat awanan bain! Makapaawan ganas ti kastoy. Huh? Uray kasano ti barta ko. Malagip ko pa'y lang ti naramid mo kanyak ijebar. Anya ka matan. Ipadlaw mo lang mata ng awan respeto may ti tao. Anya. Anya langan ti ibagadag iti makamam mo kanyak. Kaadwan ti tao, kasjay kit din ti aramidam. Am mo dak ijay. Gaputa ijay ti kanayon mi apagiinuman kadag iti gagayam ko. Sigurado. Inton sumaruno ang mapanak ijay. Kantyawan dak to. Marvin. Ibagadan to, akas jay gayam ti girlfriend mo. Iskandalosa, kunada. Pasensya ka kuman. Nabigla akla ang idirabi igapo iti nakita. Saan nga umdas day tarason? Promise, saanin ang maulit pa'y dayjing inaramid ko. Siguradum laeng. Maminsan pa yung aramidam day jay. Makaraman ka kanyak. Nagsakit at talaga tinakam ko, nana. No apay anaaramid na ti kasi kanyak. Ay, kita ang maanak ko. Ang mga kit di mat ni pilpilitam lang manen ti bagim nga awatan ti kasjay nga aramidan na. Nana, Ay, kita saan mo kumamot a pagbalinan ti bagim anaka kaasay gapula ang kankwana. siyak nga roden ti agpakpakumbabakan ko na, nanang. Ay, unay matan. Iso tinakaaramid iti saan anasayaan. Ngam siyak pa'y tinagkidaw kan ko na iti pasensya. Tapno lang saan kaming agapa. Ay, unay daytan. Nukastamat lang akanayon. Ay, awanan maruwam jay tao. Nanang ay ayatak ni Marvin. Iso ajak kayat nga adda ti saan mi apag kinaawatan.
Iso ano kasapulan nga ibabak ti pride ko, aramida. Basta agtali na it tinasaya at alinlangan mi. Anya. Unay kan pare. Naimbag man ta saan ang nakaungat ni Rachel, gapo iti inaramid mo. Nakaungat, idi adda kami palang Jebar. Hanggang may dinausawan ha, mayatan. Anya? Isu pa nga rod tinagkid daw iti pambakawan kanyag. Isu nga mo ka, akas tauna iti panagayat na kanyag. Di na kayat, ama po kawakan kwa na. Ngam nalabas mo't dayta pare. Amang ano maumantukan ka, no kastamlat ta na kanayon. Ti kasayatan nga aramidem, likli ka mon dayja a Darlene. Nagsingpot ni Rachel, ngam kastakit din ter aramidem. Sige hakid di mo't pare. Ugaling pogi. Anyakid din na ya. Ngam sana nasayat dayta pare. Agdandan na kayon kini Rachel. Respetom kumamet. Pasig anasaya at ipakpakita kan iparpariknanakan ka. Ngam kastamot tante aramidem kan kuanang. Tinapatag pare. Naragsakak iti araramidag. Kan naragsakak iti biyag ko. Anya? Anya? Ay, una yung ti kasta panagayat, friend. Si kapay tinagkid daw iti pamakawan kan kuana. Kat iso lang nga roden ti nakaramid iti saan anasayaat. One friend, imbabakon ti pride ko. Tapno lang saan kami nga agapa. Ay, ti ayat nga agpay so aya. Makapabagtit no maminsan. Ha? Ti ayat no maminsan, may sakripisyo ti ahamin. Hangam saan mo kumamet nga itulok nga umabot kayo iti kasta, friend. Anya tiga po na nga ibabam ti pride mo, nga oray suma ti nagbidot. Saan ahusto day dyan nga naramid mo? Marwam lang day dyan tao no kasta, friend. Panunutin na nga oray paulit-ulit ng aramidan day dyan abanag. Okay lang kan ka, tanapakumbaba ka. Which is very, very, very wrong. You know, you're tolerating his bad attitudes. Maawatan mo't siguro ti kahit asawan day ta. One friend, Ah. maawatan ka. Kat maawatan mo't gayam. Iso apang haasim. No bidot na, korektaram tapno agnakam. Ti may sa relasyon, saan nga aggrow ako nada, no kasta ti aramidem. Maawatam? Dayta talaga ti parikot ka ni Rachel, friend. Ay, huwag nga rod. Ay na, no daak lang ijay bar, idi nakita na ni Marvin, ganti babae akain inarakop na. Ay na, marunaw tilubong dat. Ha? Ay, sika talaga. Katwan mat. No siyak, saan nga umdas di tungpakin ungit laeng? Pagikarwag ita. Amo mo tanji friend ta, nakaananos unay. Kita man, ni Marvin tinagbidot, ngam isukit din ti dimawat iti pamakawan. Oh my gosh! Tsak man amoy iti dayja a babae. Kunaklakid din no saan nan nga aramidan kini Marvin tikas iti inaramid na kini Jason. Ngam isulat tamat. Napatpatagkan kwa na ti tao nga ay ayaten na. Ngam ti bagina. Wan nga rod, iso nga iti udi na, kasta unay apan nakapasakit tirik nana, no awan mutla ang pagmamaayan ti amin. Ang mala, saan talata mauma amang palagip ken kwa na. A self-love ti kang runaan. Unay matdaytan nga aramidem anak ko. Isu amar-marwaman ni Marvin ga pumatlaken ka. Nanang, Amom, iti kasta nga aramidem. Saanen amabutang jay tao nga garamid iti saan anasayaat. Wenno banag ang makadadael iti relasyon nyo. Gapo iti panangkon konsintem iti ugali na. nanang, Saan mo't adakas ti agpakumbaba, wenno mangibaba iti pride. Ngem saan kumamat nga uray kasta abanag. Uray agdadaat aluklukwen na ka, ibabamlat ti pride mo. Tapno lang saan kayo nga agapa. Saan ahusto na nga inaramid mo. pasensya kayo, nanang. Awan dakas na noong tam ni Marvin. Uray saan kayo pa'y anak kalaysa.
Saan nga umdas day ta arason? Tapno agaramid iti saan anasayaat. Sika tinakakaasi iti uday, no kastalatan akanayon. Itay ka kadi pa ya si Mangpat mo. Wan, apay ka di. Kasta kadi. Itay ka pa imit gayam asim Mangpat. Ngam di ka man la nagluto iti pangrabyan tayo. Amumot amabambanugak iti trabaho ka. Ti kayat mo, siyak pailaang ti agluto iti kantayo. Unay kan? Ibagbagak laang. Saan ka ko mga agumat Sa anak mo't nga gungungat. Nabambannog na tao. Ngam kastapay laang ti ibagbagam. Maalahos nun. Pasensya kan numan diti pa nang ibagak. Agi na nakalatan, ta siya kon tagluto. Ayaban kan to no makaluto akon. Nasaya at mat. Akong gayam. Ti kayat ko asidaan, katay adda sabaw na. Awan mo't ti mailuto ang mabalin asabawan. No awan, anya pay laang ti araramidem ngay, ingka gumatang Ngam rabi iuna yun. Anya matan? Maalaws to. Sige nga Rod, mapanakon. Mabit lang. Oh, apay akas ta tilangam, friend. Kasla nagunag ti pampanunutem. Ha? Parekot mo man ni Marvin. One friend. Jak amo no apay akas jay matan ti pakpakita na kanya. Ha? Saan mo tasigo da kas jay ti ugali na? Ay na, saan ka na mas daaw, friend? Amo matan iti may sa relasyon. Naragsak laang iti damo. Ngam no agbayag, di tan arumwar, ti saan arumbang arumwar. Ay, sabagay matkit di. Ngam amom, adamot la daytakan ka, friend. Tubngaram kumamot kami ni Marvin, no amom asaan anasaya ater aramiden na. Isumot kat anaturad nga agaramid iti saan anasayaat, gaputan na imulan iti panunot na, nga uray anyat aramiden na, kat mapakawan mulat ta. Kuang amin, friend. Ay, jakman amoy ti bagit. Ay, ayatak ngamin unay ni Marvin. Iso siguro akas tuya. Saan a healthy ti may sa relasyon, no kasta ka na yun, friend. Tandaan am dayta. Kasangsangpad mo lang ang nagapoy ti trabaho. Nagpulas ka lang. Rumor ka manan. Papanam. Adda na patag-apapanan mi kadagay ti gagayim ko. Anya. Mapan kami jela onyon. Kan may sa kaduak da Jordan. Kasangay ngamin ti may sa katrabahuan mi. Isong agdajaming kami mata. Total, awan matrabaho inton bigat. Kasta, amangan numabalin na ngay tugot. Kwa saanan. Pasig alalaki ti kakaduag. Narigat mo't ano mapangka. Si lang ti babae. Aglaba ka laangan iti muring tayo. Kan agdalos ka dito unong ti balay. O sige, agan-anad ka nga rod ijay papanay nyo Oh, bigbigat pa ilang imay ka, friend. Si kapay kit din tinangriing kanya. Ay na, sa anak ko man nga umay. Ngam iti nagriingak, ay na, naklaat ako man iti nakita iti Facebook. Ha? Amo kasaan mo pa nakita? Gaputa kariring mulakit nga rod. Iso asya, kuan ti mangipakita ken ka. Anya day tayo. Mabitlaing nga, Facebook. Antay ta. Kita ti post anakatag kini Marvin mo. Ha? Ti kunanakan ka. Pasig alalaki ti kadwa na anapan iti La Union. Ulbod alalaki. Siguro, saan mo tin ama ko na a friend na laing day ta babae akadwa na di ta picture. No sa anak ngagbidnot. Iso day tagay babae akadwa na idi nga umin-inom ijay bar. Ha? Wan, iso day ta. Malagip ko ti rupa na. Oh, kita ang man dagiti pictures da. Nag-sweet da, oh. San akasta ti friend laeng. Maaglaang ti mangibaga iti dayta. Ti awanan bain alalaki. Awanen. Saan mo na makita iti Facebook? Gaputa indilitan da ang babae. Hoy, malas dalaeng ta na screenshot ko.
Agsagana dayjay kanyak inton makawin. Ulbud talaga. Uy na, sapay la ko mga rod ta ikam iti pagnakman na. Saan ket asikaman iti agkid daw iti pamakawan kan kuana. Oh, nagapuan pare. Naggapuak man ni Jelaw yun, pare. Nagjajaming kami, kadagiti katrabahwak. Kasta ka di. Imbagam samat kini Rachel akadwanak. Isu nga imay itay bigat ito'y balay. Sinaludsod na no agkadwata. Ha? Ay na pare, kasta unay ti pungtot na sika. Nakita na ka no di impost ni Darlene iti Facebook a nakatagkan ka. Anya? Adda impost ni Darlene? Ay sos, napalalwam sakit di tinaginom idirabi Tadi mo pa'y amo a nagpost ni Darlene. Kat intag na pa'y ka. Sakit nakapublik. Adu ati nakakita. Anya? Ala, agawit kan pare. Ingka akid daw iti pamakawan kini Rachel. Anya ti aramiden ni Marvin. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti mat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti panangsuko ni Rachel ken ni Marvin iti may saabar. Nakita na daytoy nga adda kadwana asabali a babae. Nakapungtot nga rod ni Rachel, gapo iti daytaan nakita na. Ngam isumatlaan tinagkid daw iti pamakawan. Gapo ti kayat na, kat nasaya at latta, tilinanganda ken ni Marvin. Iti may sangal daw, nagpasyar da Marvin, akadwana dagiti gagayem na. Iti kaadada iti lugar ang nagpasyaran da, nagpost ni Darlene, iti picture da. Kat dita, nakita, tigayem ni Rachel. Papagayam, denggen tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ne, naggapuan pare. Naggapuak man jelaw nyon, pare. Nagjajaming kami, kadagiti katrabahwak. Ha? Kasta ya. Imbagam sa ka ni Rachel nga agkadwata. Iso ngay maitay bigat dito balay. Sinaludsod na no agkadwata. Ha? Ay na pare, kasta unay ti pungtot na. Nakita na kano di impos ni Darlene iti Facebook. Nakatagken ka. Adda impos ni Darlene? Jesus! Napalalwam sa ka ti minom idirabi. Tadi mo pa'y amo ang nagpost da. Intag na pa'y kang ka. Sakit nakapublic. Ado ti nakakita. Anya? Ala, agawit kan. Ingkag pasensya ka ni Rachel. Nasaya at tanagawit kan, Marvin. Rachel, Agpudno ka man kanyak. Anya ka din dayto nga aramidam kanyak nga. anya ka din day tangay bagbagam. Sa anak nga agsao iti kastoy, noowan nakitak. Adtoy, kitaom daytoy. Screenshots dagiti picture nga impos jay babae. Akadwam idi na minsan nga aldaw iti bar. Iso daytoy jay babae akadwam iti bar. Saan ka di? Ako nam kanyak agayem mo lang. Anya? Sa anak ama ag Marvin. Tapno sa anak ama kadlaw. Apay, makuna ka di agayem ti kastoy kaswit iti pictures. Sumungbat ka! Kwa? Oh, apay akasta ti reaksyon mo. Sumungbat ka! Jack, amo talaga kan ka, friend. Uray siya kagayam mo. Saan ka amaawatan no apay ng agan-anos kalatta iti don na dayjay a Marvin? Friend, Saan lang asyak ti mangibagbagaken ka? Apanawa mo dayjay a lalaki.
Ha? Friend, awan tinaranyag amasakbayam ken kuana. Friend, Ammom, ti tao a babaero, awan manamnamam itikas ken kuana. Naimbag pa ti mamartak tamabalin nga agbalbaliw. Ngem ti babaero, ay na awan lat ammukon. Saan kayo pa'y mata nagkalaysa? Tapno ikulong mo ti bagim iti tuok, gapu iti aramidan na. Ikam ti bagim iti waya-waya. Saan kang agbalin amaag, gapulaeng kan ayat? makauman ti kasta nga aramid mo, Marvin. Anya aya ti problemam kanyak. Apay akastamot ang ti ibagbagam. Anya, saludsudem pa'y atalaga no anya ti problema kan ka. Anya kumapay, no saan aday taki na babaeram. Anya? Nasaysayat lang nga na pumanaw ka diti balay. Mapankay ti ayan day Darlene. Total, isumat ti ayan ti panawan mo. Ad-ado ti panawan nga ipapay mo kan kwa nang iti siya. Sana ya? Nagadumot nga imbagam. Nga mala, no day tati kunam, di pumanawak. Anya kuma? Anya? No ti pampanunutam, kat mabutengak a pumanaw, nagbidot ka. Nagadu a babae dita. Anya? Ado ti babae nga gusto kanyak. Isu adinak pagsasawan iti kasta. Maawatam! Anya? Pinanawanin da dya a Marvin ni Manang Rachel? Nanang? Wen, anak ko. Isumutin ako na ni manang mo Ariel kanyak. Nasaya at kit din kasta Husto lang nga pimanaw. Saan mo't anapod no ti panagayat na ka ni Manang Rachel? Sakit lang ti ulo ti impaay na iti kabsat ko. Ay, kastamot lang ti pampanunutak. Ang kasla masaksaktan lata ni manang mo. Gapo iti panangpanaw ni Marvin kankwana. Talaga masaktan, nanang. Gaputa ay ayatin na unay di tao. Asaan mo't anapod no kankwana? Ay, day taaba nagtipagkapuyan ni manang mo. No maipapan iti sabali abanag, nalaing majekabsat mo. Ang no maipapanan kan ni ayat, ay awanan. Wing nga rod, nanang. Nakunak dayta, gaputa pa nagkitak kan kuana, kat malipatan na mutan ti bagina, gapulaang iti lalaki, nga ay ayatan na. Friend, kunak man no okay kan, iti panang panaw ni Marvin kan ka? Apay nga rod akas tatilangam. Siguro, isulat ta ti pampanunutom anya. Diyak mailibak, friend. Ni Marvin lat pati pampanunutan. Uray pinanawan na. Saan lat ta nagbaliw ti panagayat ko kankwana. Anya? Naamiris ko. Ajak gayam kabailan numapukaw ko ni Marvin itibiyag ko. Ipatay ko lakit di. Ay na, friend. Panagkunak, saanen nga ayat day tamarikrik ng para kenkwana. No dikat, kinamaag. Unay kamatan, friend. Unay matdait na pa nagsasaom kanya akon. Imbes nga i-comfort na. Ngam saan mat, takas nakit din ti bagbagan. Ay, ikom-comfort ka, friend. Ngam natangkan ngamin ti ulom. Ay, jak amo na anyat impakan kang kadayja lalaki. Tauray saksaktan na ka. Ibagampay lang nga ay ayatom. Ay, maag ka talaga. Una yan ti kaanakak. Nalabos at talaga no iso ti agayat. Ay, naku namon, ading ko. Kasjay no agayat ti anak ko. Napudno. Saan alinuluko? Ay, wen nga raod. Iso akas taon ay ti pan nakapasakit na. Gapo takas jay ti aramidan dagiti lalaki nga inayat na. Wen nga rod. Ay uray siyak.
Masyanak mo't unay iti kaanakak. Nga mabusurak mo't iti day ang Marvin. Di naman lapi nanunot ti pakasakitan tirik na ni Rachel. Awan gaputad nga rod sa bali a babae na malaksid iti anak ko. Ay, oo na yan. Iso ahos tulaang tapimanaw. Ay, nasakit pa ilang tinakam ti anak ko aging gaita. Ang amok amaaklon nanto matlaang kalpasan ti sumagmamano abulan. Oh, apay akas ta tila nga manang Rachel. Kasla naunag ti pampanunutam. Pampanunutam pa ilang day a Marvin? Ay, manang, ag-move on kan. Pangaasim talipatam day a lalaki. Di mo kunaan nga aging gaita, kat ay ayatam pa ilaang. Day tatipod no ating ko. Oray kas jeti naramit kanyak ni Marvin. Saan lata nagbaliw ti panagayat kan pamatag ko kan kuan. Oo na yun. Diyak ka mo no apaya kastoy tirik na para kan kuan. Oray anyat aramida. Diyak ka ba ilan alipatan akas iti ibagbagayo nga aramida. Oo na yan day ta panagayat. Isu husto ti kuna nagiti dadduma. At isobra apanagayat saan anasayaan. Ngamin nagbalin ka mo't amaag. Gapulang iti day a Marvin. Panunutam ko mamot ti bagim Bagim ti rumbang nga ipatag mo. Self-love ako nada. Don. Amo manang Rachel. No ti bagim ti ipatag mo, rumagsak ka. Kan lumagan ti riknam. Laglagi pem anaragragsak ti biyag, no unaan ti bagi iti amin abana. Hello? Sino daytoy? Hello, Rachel. Siyak daytoy, ni Marvin. Marvin, kumusta kan? Nasayat at tamat. Siga, kumusta ka man tayo? Okay lang. Salud-sudag ko ma. Numabali na sa rongkarang kay taalawas. No, kailangan ka. Ngam no ibaga man saan, awan maramida. Umay kalata, Marvin. Welcome na welcome kalata dito'y balay. Ay na, agyaman ako unay. Agyaman ka talaga. Awan anyaman na, basta sika. Sino dyan ang kungaimawagan ka, Rachel? Ay, ikwan. Ni Marvin Dayjay, friend. Anya? Apay ngay mawagan ka? Sinaludsod na laang, numabalin ka nung nga umay sumarungkar. Kat, anya ngay tiinsong bat mo. Wan ko nak saan mat ama iparit no bilang laang. Ay, Jack ammo talaga kan ka, Rachel. Jack ammo no anyat pampanunutam. Friend. Ay, pangaasim man. Tadi ka agbalin ama aggapulang iti dayjay a Marvin. Lipata mo dayjay a lalaki. Ikam kumamot iti patag tabagim. Saan mo nga ipay amin iti tao, asaan mo't anapudnokan ka? Iti kaano man, saan ka nga agbalin anaragsak no kastalaang nga unaan kan ipang pangrunam ti sabali a tao. Ay, tandaanam dito nga ibagak. Unaam nga ayatem ti bagim. Naawatam? Anya ti kunam anak ko. Umay ni Marvin itaalawas. Wala nang, iso nga min tinakuna na kanyak, edi na minsan nga imawag. Anya, ay anak ko, agpampanunot ka kaday. Nanang. Ay, panagkunak, maliplipata mo day a tao. Ngam no apay nga imanugot ka pailaang iti kayat na. Nanang, awan matdakas na no umay sumarungkar. Awan matdakas nga aramidan na nubilang. Anya. Uray kaskasano, adamot nagkaduan mikin ni Marvin, nanang. Iso asaan kay kumaakas na kankwana. Ay, anya nga rod ti kayat mo, anak ko.
paboran milata nga uray saksaktan na ka, kasta ka day. Nanang, Ay, makaammo ka man langan iti biyag mo. Di kamot dumngag iti amin nga ibagbagak. Agdadata lang arudan adi na kaay-ayaten. Ang ipilpilit mulata nga ay-ayaten na ka. Ay nakaanakan, saan ko mga agsakit tinakam mo iti inam? Awan ti rumbong apagsakitan tinakam mo iti imbaganakan ka. Auntie, Panangisakit na dayjay kan ka. Iso akas dati na isawag na. Kan maisa, gusto mati inam. ha? Ay, uray siya nga antim. Makitak mo't asaan anapod no dayjay a Marvin kan ka. No ti may sa alalaki kat napod no ti panagayat na kan ka. Saan na amaarami dagiti banag nga amon na apakasakitam. Auntie, Kaanakan, agpanunot ka kumaan na impag. Apay, kayat mo kadilat ti masaksaktan? auntie, Agpanunot ka ana imbag, kaanakan. Agyaman ako na Rachel. Gaputawil kamak dito'y balayo. awan anyaman na kunakmanan. Rachel, pakawanan na kumaa, kadag itinagbasulakan ka. Naamiris ko, nga amin nga naramid ko, kat sana husto. Nagbidutak itinagbalin na desisyon ko. Ti panangpanaw ko kan ka. Kat aklo na ka nagbasulak. Pinanunot ko ngamin, asan tamot ang nagkalaysa. Iso na aramid ko tikas jay. Ngam nakaamiris akon. Rachel, jak amo no mapakawan nakpay. Ngam ikare ka. No ibagam ang napakawan nakon. Kat mayat ka iti singasing kong agsinublihan ta. Ipanaknag ka kun kati na pudno panagbalbaliw ko. Promise, Rachel. Anya nga ta ti isungbat ni Rachel. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy ti seryetay o itaalawas anapauluan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kinasarita ni Rachel ni Marvin, maipapan iti pictures ana i-post iti Facebook. Ngam naglibak ni Marvin. Kanayon ma ti panangpalpalagip ni Lisa iti gayem na. Apanawan na laengan ni Marvin. Ngam kastaunay ti panagayat ni Rachel ken ni Marvin. Napunwan ni Rachel gapu iti panagbababae ni Marvin. Isuan na isawang na apumanaw laengan daytoy. Dagos mo't apimanaw ti lalaki para iti sabali a babae. Kastaunay ti liday ni Rachel. Ngam kalpasan ti sumagmamano a bulan, agsubsubli ni Marvin. Gaputan na kaamiris, asaan anasaya tinagbalin a desisyon na. Papagayam, denggan tituloy te seryetay o itaalawas anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Rachel, pakawanan na kuma kadag itinagpasulakan ka. Naamiris ko. Nga amin nga inararamid ko. Kat saan na husto. Nagbidutak itinagbalin a desisyon ko iti kalabas. Ti panangpanaw ko kan ka. Aklo na ka nagbasula ka. Pinanunot ko ngamin. Asaan ta nagkalaysa. Isuan aramid ko ti kasjay. Ngam nakaamiris akon. Diyak amo no mapakawan nakpay. Ngam ikari ka. No ibagam anapakawan nakon. Kat mayat ka iti singasing kong agsinublian ta.
Ipanagnak ko kun ka. Tinapod mo panagbalbaliw ko. Promise. Sipod pa'y. Napakawan kan. Ay ayatan ka, Marvin. Amom dayta. Amumot no kasano ti panang ipatag ko kan ka. Ngam pasensya ka kuman. Anyat kayat mo asawan. Pasensya kan. Ngam saan akon nga umanugot iti kayat mo. Ay ayatan ka. Ngam di akon kayat ti makisinublan pa'y kan ka. Ay ayatan ka unay. Ngam saanan akas iti sigod ti panagtalak ko kan kay ta. Rachel. Inayat kan impatag kay tinapod no. Ngam naglablabas ka. Naamiris ko asaan asi ka ti lalaki amay kari iti panagayat ko. Oh, apay kasta ti lang ang mga imay dito'y balay. Nakaskas daaw. Itaman lang nga imay ka manan dito'y. Naggapuak di ayan da Rachel. Ha? Awanan. Urayan niya pa'y ti aramidak. Panagkunak. Awanan tinamnama. Anya? Naamiris ko. Amin nabidlot ko. Ngam ni Rachel. Panagkunak. Di na kon mapakawan. Amom ngamin. Amin na panagayat, anos kan asi ti may sa babae, at da pagpatinggaan na. Saan nga agnanayon dayta? Panunutom mo't ngamin. Amin ang nagbasbasulam idi da kayo pay, ni Rachel latta ti agpakpakumbaba kada kayo adwa. Ngam nagpatinggamot tan adayta, gapumot laeng iti aramid mo. Ang amala, nulakit din napod no ti panagbalbali mo, di ipakitam kan ipariknam kan kuana, bareng maayayong pay. Oh, apay akasta ti langam, Rachel. Nagunag ti pampanunudam Pampanunutak ngamin ni Marvin, friend. Panagkunak, lukluk-kwak laang ti bagik. Anyat kayat mo asawan. Pagbabawiyam, tinalpas, ana ibagam kan kuana? Kaslakastan Kinapudno na. Aging gaita. Ay ayatek pay laang ni Marvin. Saan nagbaliw ti panagayat ko kan kuana. Naibagak lang Ay dyan. na, Rachel. Husto laang dayjay nga inaramid mo. Di mo kunaan nga ibabawim. Lisa, No addaman na batbati a panagayat mo kan kuana, ipaay mulatan iti bagim. Lipat mon dayjay a lalaki. Awan tinasayat nga ipaay na kan ka idida kayo pay laeng. Siguro, pinanawan dya babae anang isukatan na kan ka. Iso nga imay manan, tapno padasan na ka. Numaag ka pay laeng para kan kuana. Ay, pasensya kan iti panagsasaok ha. Dayta tipod no. Ay, ayatem kit di ti bagim. Ipatid mo. Dayta ti kang runaan. Ay namanang, gusto ka din dayta pa nagpampanunot mo. Ay, kas kala mariribukan iti kasta alangam. Amok ani Marvin ti makagapo no apay kasta ka. Gusto ko man. Nalpas nga roden ana ibagam ken kuana. Asan nga iso ti lalaki ang maikari iti panagayat mo. Oh, di mo ko naan nga ibabawim. day tangarod ti parikot ko ating ko. Kas lalukluk-kwak laeng ti bagik. Naibagak day takan kuana. Ngam kinapudno na. Ay ayatek pay laang nga aging gaita. Pangasim, lipata mon, manang. Inaramid na amin asaan arumbang aramiden na kan ka? Idida kayo pay laang? Ay, iso adyak pa dyan. Asaan nan tumanin nga ulitan no bilang laang? Ading ko. Ag-move on ka nga minon. Addan tulata maam-am mom asaan akas kan kwa na iti ugali na. Basta una nga ayatan kan ipatag tibagim. May gayam ni Marvin dito, naminsan nga aldaw manang.
Ay katwan, imay nagpakpakaasi iti ka anakam nga agsinublanda ka no. Anya, akat, imanugot ni Rachel. Ay saanan Ay nasaya at no kasta. Kung naklakit din no nakisinubyan manen iti awanan bain alalaki. Ay naimbag nga rod, tanakapanuunutan di anak ko. Wan nga rod, amok akas tao na iti panagayat na iti dayjay alalaki. Gam naimbag lakit din Tas saan anak kisinubyanon? Ay nakaamiris siguro Nasaya at no kasta. Nakasingsing po ti kaanakak, tapno agayat iti babaero akas kenkwana. Oh, di na idumdumat ti kinaragsak mo, no awan ti pampanunutom asakit ti ulo. Saan aya, friend? Maragsakan ang makakita kan ka akasta ti langam. Naragsak ka. Si kakit di man, tilamadmadlaw mo. Sigod mat anaragsakak Uy, saan anya? Saan asigod akasta ti langam? Wenno, addan sa bali nga inspirasyon mo. Ay, amangan kit di mat, no ilimlimad mo manan, anak kisinublan ka iti dayjay ababairo. Ha? Ay, saan, friend? Diyak kayaten asublan ni Marvin. Kinapudno na, ininot kumatan ang maaklon ti amin. Asaan ada kami ti para iti tunggal maysa? Nasayaat mo, tanapanunot mo dayta. Husto ka iti kanayon mo nga ibaga kanya, Lisa. Self-love ti kang runaan. Katuan, saan mo amarik na tinapudno a kinaragsak noon una akanayon ti panagayat mo iti sabali a tao. Tandaanam dayta, Rachel. Nay, nakapulos kamot anak ko. Rumwar kayo kade iti apo? Wala nang, Domingo ita, saan ka di? Mapan kami makimisa. Ay na, ay maragsa kanakman am akang iti na ita. Idi nga men, gapo iti sobra apanangas asikasom kan ni Marvin. Nalipata mo dagiti bambanag. Ninanang mat, busy aklaang idi, isaadyak pa yan masangot ti mapan makimisa. Ala nga rod, ingkayon iti apo kog. Agandandad kayo. Agyaman hak nanang. Maragsa kanak para iti kabsat mo, anak ko. Ha? Kas kumaita, napanunot nan timapan makimisa. Wan nga rod nanang. Saan mo't asigod akas dyan ni Manang Rachel? Ay, sapay la ko ma. Taag na nayo ng tikas jay nga aramidan na. Wan nga rod nanang. Uray siya, madlaw ko mo ti panagayat na iti bagi na ita. Saan akas iti sikod, amalipatan na ti amin, para laang iti lalaki nga ay ayaten na. Husto ka, anak ko. Kahit sapay la ko ma, tanalipatan nanday jay a Marvin. Wan nga rod nanang. Isu ti makagapo, no ape ang nalipatan ni Manang Rachel nga ayatan ti bukod na abagi. Gapo ta impaay na amin kankwana. Ngam sinayang laang dayjay alalaki. Nasayaat man, tanapanunot mo nga ipasyar day ta anak mo, friend. One friend, nabayag mo ten asaan kami ang nagbanding nga agina. When gaputa amin ngamin nga oras mo kan atensyon mo kat adda idi kan ni Marvin. Ha? Iso ahos tula ang anagwin naswas kayon. Tapno maipamaysam ti oras mo iti anak mo. Kan, di tabagim. Wan nga rod, friend. Nariknak itan, ana idumdumagayam tiragsak amarik na. Nuunaan nga ayaten ti bagi. Sakbay ti sabali at tao. Now you know. Ay, isong addan to man sumarunong nga ayatam. Saan mo ko mga ipaay amin a panagayat mo kan pamatag mo iti dayta a lalaki? Ay na, friend, panagkunak, saanan adumtang pay dayta. Inaklon kon iti bagik, nga awan gasat ko no may papan kan ayat.
di mo maibagaday ta. Ti kunamkit di, nakarana ka laang kadagiti lalaki nga awan arapaap da iti biyag. Kan lalaki asaan da ama kontento iti kaayan-ayat da, wenno partners da. Ha? Ay, friend, adamot ni Rico. Idi pa'y laeng nga agayat ken ka. Iso na laeng, tan ni Marvin ti pinilim. Agpada da agwapo, ang babaero mo't dayjay a Marvin. May bangal daw yun, nana. Ha, ay si kamot gayam, Rico. Wala na. Imaya, tasarong karak ko man ni Rachel. Ha, No, okay lang kada kayo. ay awan parikot kanyak, barok. Iso na laeng, taawan pa'y dya anak ko. Ha? Ay saan pa'y asimbangput ni Rachel? Nag-overtime siguro, iso nga awan pa'y. Okay lang, nana. Urayak latan, aginggat makasangpat. Hello, Donna. Hello, Manang. Rabiin ngam apay nga awan ka pa'y laang. Di ka pa'y lagawin? Ay na, pasensya kan ading ko. Adda ngamin napatag apag nami kinili sa agayam ko. Apay ka di, itaman pa yung imawag ka. Agawid kan, Manang. Ada sa nga ilim nga agur-uray kan ka dito balay. Nakababain. Itay pa'y nga urayan na ka. Anya? Bisita? Asino? Asino kumapay? Nasaan ating gwapo asuter mo, ni Rico? Anya? Itay pa'y nga ada dito balay. Ay, nakababain kan kwa na. Ang mga numatuukan ang mga uray kan ka. Ay na, ibagam kan kwa na. Baliwan ng tulaangan ti sumarungkar. Jak masangu, busy Bye. Pasensyakan manong Rico ha. Nga madamdamapay ka no asumangpot ni manang ko. Ah? Busy ka no. Kat na ko na, abaliwam to ti sumarungkar. Kasta? Sige nga rodadin ko. Agawid ak nga rodan. Pasensyakan at talaga, manong. Ayos lang nga din ko. Awan pa kadanagam. Uray klat ako aging ga asumangpat. Ang mga nurabiin to unay. Pakibagam tungarod kon ko na ngay mayak, ha? Kan, pakibagam matan. Ako musta? Wan manong, idanon ko day takan ko na. Sana all, ada agur-uray. Sika talaga. Tinamanan ibagbagam. Siguro, no ni Rico ti inaklon mo idi. Nasayaat ko mati panagbiag mo ita. Anya? Si kantumat ngamin. Dayjay a Marvin ti pinilim. Ang babaero mo't gayam. Uray la agsusukot dagiti babay ti biag na. Ay, saan pa'y ama kontento iti partner na? Kanayon nga da reserba na. Ay, awanan bain na talaga. Ay na, nagadumanan nga ibagbagam, friend. Pudno mo ti ibagbagak Alawanan. Iso apang nga asim. Di mon pabayagan ti panagdaton ni Rico kan ka. Amok nga ison ti dawan mo. Hay, iti kanayon ko nga ibagakan ka sa anak pa'y aredi para iti day taabanag. Kan may isa, awan pa'y planok amaadaan iti boyfriend. Naragsakak iti biyag ko akas to'y laang. Ti anak ko, kan ti bagik ti pampanunutak. Kan priority. Sa bagay, talaga nga ada point mo. Ngam, saan kumamat nga agnanayon akastaa? Amok matkat ang naka-move on kan ni Marvin. Ngam awan dakas na, no ikam tibagim iti sabali pa'y agundaway nga agayat. Basta ti kanayon alaglagi pam, unaem tibagim nga ayaten kan ipatahag. Sungbatan nga ta ni Rachel, ti ayat ni Rico. Papagayam, di uliwayan adinggen, ti paggibusan, ti seryetay wita alawas, anapaulwan. Self
Love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetay ita alawas a napaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Si kantumat ngamin. Ay, isukit din ti pinilim. Babairo mat nga rod dayjay a Marvin. Uray la agsusukot, dagiti babae na. Saan pa'y la makontento iti partner na? Adda akanayon ti reserba na. Ay, awanan bain a talaga dayjay a Marvin? Ay na, nagadumanin nga imbagam. Ay, pudno mo ti bagbagak Alawanan. Iso apang nga asim di mon pabayagan pa ti panagdaton ni Rico ken ka. Amok, ison ti dawan mo. Ay, kas iti kanayon ko nga ibagakan ka, friend. Sa anak pa'y aredy para iti day tabanag. Kan may sa, awan pa'y planok ang maki-boyfriend. Naragsakak iti biyag ko ang kastoy laang. Ti anak ko, kan ti bagiklaan ti pampanunutak. Kan priority. Sa bagay, at the point mo, friend. Angam, saan kumamat akas tang agnanayon, Amok matkat, naka-move on kan ni Marvin. Ngam awan dakas na, no ipaayam tibagim iti sabali agundaway nga agayat. Basta, unaam tibagim. Husto ka, friend. Naidumduma at talaga tiragsak no unaan nga ayaten ti bagi. Sakbay ti uray asino dita. Katwan mat. Ngamin, no ipaay mo amin a panagayat kan pamatag iti tao nga ay ayatam, sika ti ad-adda a masakitan, no bilang taagsina, wano agwin naswas kayo. Un nga rod. Kasta tinariknak idi imparik na ni Marvin asa anak kon nga importante kan kuana. Ngam at least, nakaibati mat iti adal iti biyag ko. Ay, nasaya at magta si mangput kan, anak ko. Pasensya kayo, nanang. Narabyanak. Adda ngamin na pananmikin ni Lisa agayem ko. Kasta ka de. Ay, saanan anak kauray ni Rico? Iso anagawi doon. Wen nga rod, nanang, imawag ni ading Donna itay. Naibaga na nga imay ni Rico. Apay, talaga ka de, asaan ka nga interesado kan kuana? Saan mo't akas ta, nanang? Kaya't ko lang amon pa'y anaimbag ni Rico. Amok mati katatao na. Gaputag kakalugaran tayo. Ngam, Anya, anak ko. basta, nanang. Kaya't ko pa'y nga agam-amu kami anaimbag. Iti kasta, no bilang taaklunak to, sa anak nga agbabawi akas itinariknak, itinaglabas akaayan ayat ko. Hey, unen, tigas to'y abiyag. Ay na, apa yun? Bigbigat mo't barbartek ka. Awan madla sir-serbi ti biyag ko. Isang agbarta kaklatan. Aging gaam, malipatak ti agangas. Anya? Ay, unay kamutan, Marvin. Saan kumamot akas ta ti ibagbagam, Apay ngamin aya. Anyat parikot mo. Awan sa bali aparikot. Kan pampanunutak. No sana ni Rachel. Kayat ko. Kan desidido ak amak isinubyan kan kwa na. Panag ko na ka. Awanan tinamnama. Ay, talaga nga awanan. Mm. Amom ka di nga agdat-daton ni Rico kan kwa na? Ha? Sino Rico? Je gwapong engineer?
Am-am mo matgayam. Kat, agayan ayat da ka din ka ni Rachel. Agdat-daton ko nak. Saan dapay nga agayan ayat? Kasta ka di. Sapay lakuma. Tasaan nga aklunan ni Rachel. Ha? Amok, ngaging gaita. Siya pa'y lang ti ay ayatan na. Diyak lagi di itulok. Nga agayat iti sa bali. Ti babae nga inay ayat ko. Iti kasta unay. Rachel, namuak nga agdat-daton kano deje ariko kan ka. Anya itanog dat-daton kanya. Adda ka di parikot mo? Saan kumamat akas dati pa nagsasaom kanya ka? Unggayam, imayak, umayak agpakasi. Di na kumamat isukat iti sa bali. Ni, anya ka din day tangay bagbagam, Marvin? Saan ka di anagwin na swastan? Manun abulan tinapalabas manipod nagbabae ka. Kan idipimanaw ka akas laawan anyaman na. Ngam ita, no agsasao ka, kunamatla no impatag kan inayatnak iti day di akan nito. Ha? Pinanawan nak gapo iti sabali a babae. Isa apang nga asim, tadi ka agpamarang akas laawan basol mo iti nagbanagan ti ayan ayat ta. Rachel, Kat itatanaamwam nga adagdat-daton kanya. Di ka kuman makibiyang, gaputa na bayagan ang nagwin na swasta. Rachel, awan ti closure iti ayan ayata. Isu adi ka kumagsao iti kasta. Diyak laim pagarot, ati babaero akaskan ka, kat kasapulan pa'y laang ti closure. Idinto ta si kamat tinagbasol. Kaya't ko lang nga ibagakan ka. Saanan amasapol pa'y ti closure ka data. Ngamin, umdasan di impakita kan impariknam kanyak asan. Tapnum ako ng awantan. Sapay lakuma tamaawatan. Nasayat mat, tasaan ka rin mo ita Sabado, Rachel. Ay, kwa. Amok namin nga umay ka ita. Iso asaan kamin arimwar ang nagpasyar iti anak ko. Kasta ka di? Mabali na rumor tayo. Kaduaan kayo iti anak mo. No, okay lagan ka. Saan, Enrico? Next time tulatan. Sige, no day tate ko nam. Uwin gayam, Rachel. Kaya't ko lang kumasalud-sudan kan ka. Ti anya? Kaya't ko lang amuin. Madamot lang namnamakan ka. Ngamin, aging gaita, jakpay amo, no danamnamak. Saan ka di pa'y nga umdas ti ipakpakitakan ka? Tapno marik na mga ay-ayatan ka man. Anyat kaya't masawan. Ay-ayatan ka, Rico. The last time around, agayatak manan. Ngamjak kayat ti agibat iti sao. Wano anyaman a promise, tapno laang agtalinaad ka kanya. Anyat kaya't masawan, Rachel? I mean, jak kayat ti agkari, nga ipaay ko amin nga ayat kan pamatagkan ka. Ngamin, saan asi ka ti number 1 a priority no bilang naan? Maawatan kayo timbagam. Maawatak ti kaya't masawan. Agyaman at no kastari ko. Kat sapay la ko ma, ta irespetom ti anyaman nga imbagak. Ne, si kamat gayam ti masabat ko, Rachel. Oh, si Kamat Gayam, kumusta? Ayos lang. Si Kangay, kumusta ka? Damag ko nga gayan ayat kayo kanon ka ni Rico. Wan, pudno? Nasayaat no kasta. Tapno sardangan nakamatan ni Marvin aririribukan. Kaya't mo asawan. Saan ka apaborkan ko, na? Saan? Uray na singad kami nga gayam. Sa anak apabor, iti kinababaero na. Iso nga, husto laang nga dan kaayan-ayat mo. Tapno sumardang matan, kan saanan amang namnama asublyampay. Wow! Nagmayat ti formam ita, Marvin. Una,
Ipurmaak man mo't itikas taunay ni Rachel. Barang agsubli ti panagayat na kanyak. Anya? Sa anak ang mapukawan itinamnama. Gaput ay ayatak ni Rachel. Numabalin la ko mga isubli ti napalabas. Inaramid kon. Ay, si Kakit Dim at Marvin. Agdrama ka man ako nakon. Apay, saan mo ka di nga amo nga agayan ayatan dari ko kan Rachel? Anya? Di nakman angawon iti kasta. Sa anak ang maangaw, no kasta ti saritaan. Ay na Marvin, saan ka nga ang angawan? Pudno ti ibagbagak. Kat no nasabat ko ni Rachel, idi na minsan nga aldaw. Dinamag ko no agayan ayat dan ka ni Rico. Kat wan ko na namat. Anya? Iso asar da nga mo ni Rachel. Panagkunak, nabirukan nan tinapudno alalaki para kan kuana. Ay na, kamaudyanan na. Inaklon mo matlaangan ni Rico. Ay, maragsakan na ka talaga para kan ka, friend. Agyaman ako na, friend. Awan anyaman na. Kat, kumusta kayo matangay? Kumusta tirik na ti ada na pudno akaayan-ayat na? Of course. Naragsak, friend. Iso na lang, tadalat na iti panunot ko ti panagduwa-duwa. Anya ti kayat mo asawan? Diyak ngamin maliklikan a panunutan. Nga ang mga no aramidan nan tumatikas iti naramid ni Marvin. Panagkunag. Tao mat ni Rico? I mean, amo na a panunutan ti pakasaktam. Wano, pakadaksam. Saan akas ka ni Marvin? Ay, diyak mo iti dayja a tao. Gapo, iti kinababaero na. Ado, ti mapasaktan na ababai, kat may sa kakadakwadan. Ha? Agtalag ka ni Rico. Ayatem kan ipatag mo. Ngam saan a 100% ha? Saan mo aliplipatan ti kanayon ko nga ibaga? Self-love, ti kang runaan. At pa man ang patig nga ibagakan ka, Rachel. Anyo dito? Planok nga kalay satan. Numanugot ka, ha? Angam na ibagam, asan ka pa nakasagan, ha? Maawatan ka. Urayak, ngaginggat agwan ka. Awan ti makagaputap no agkid-kid, Rico. Mariknak no kasano ti panagayat kan panangipatag mo kanyak. Saan lang asya? No dikat kang runaan ti anak ko. Awanin ti sapulag pa'y kan ka. Iso ano day tati ko nam? O manugot ha? Agyaman ako, nay. Nakaragrag sakak, iti day tangayin sungbat mo. Awan anyaman na. No adaman ti rumbang nga agyaman. Siyak day ta, Rico. Kastagayam ti plano yo, anak ko. Wala nang. Agkalay sa kaming kiniriko iti kabiitan ang panawan. Ay, nasaya at no kasta. Kamaudyanan na, nabiro ka mon ti lalaki anapudno, amangayat kan ka. Wala nang. Kat pagyaman ako unay ti Diyos. Kaputa uray kas na unay ti pan nakapasakit ko iti kalabas. Di nak binaybayan. Napukawan akman itinamnama. Ngam na amiris ko ita. At ti Diyos kat saan ama nagbaybay Husto ka, anak ko. Uray ka sa nutipan nakapasakit mo iti napalabas. At dalatanam nama iti masakbayan. Iso asapay la kuma. Taag talinaed kan agnanayon tiragsak iti nagbaetan nyo kan ni Rico. Agyaman ako unay nanang. Maragsakan akmat unay para kan ka, manang Rachel. Agyaman ako unay ading ko. Kunak lakit din, subyam pa'y day a Marvin. Sika talaga. Namimpinsanan analipatak day jay ading ko. Numabalin, diyak kayatan alagipantay. Si kakit dimot. Ang angawan ka laeng mo't manang. Ngam congrats, ha?
Siya, ti karagsakan akabsat ita. Tagkalay sa kayon ka ni Manong Rico. Agyaman na, ading ko. Nakaragragsakak. Gaputan na sarakam mo ito tinapod no alalaki. Amang ipatag, kan mangayat kan ka. Itiag na nayon. Marvin, Rachel, apay ngay may kapailaan. Anya tigagaram. pangasim. Agsarita ta kuma. Awanan tirumbang pa'y apagsaritaan ta. Pangaasim ta pumanawan. Pangasim. Saan pa'y anala daw? Tapno urnusan ta kumati amin. Awanan tirumbang urnusan ta pa'y. Naragsaka kun itibiyang ko ita. Katno anyaman tinaglabas na. Lipatan ta kuman. Ngam pagyamanak dagitipan nakapasakit nga impaay mo kanya. Gaputa dagita tinagbalin akarit kanya. Tapno agtali na enak anatip ka. Rachel. Iso alipatan na kuman, Marvin. Katapno naragsak ti panagbiag mo. Kantapno maka-move on ka. Ayatamot nga umuna day tabagim kas iti inaramit ko. Manipod pinanawan na. Kitaan na kita. Naragsaka. Gaputa na sursurok nga ayatan nga umuna ti bagi. Sakbay ti sabali at tao. Self-love, Marvin. Self-love. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryetay itaalawas, anapaulwan. Self-love. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Donabel Aran, kinitimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.